kah binatang tuh kah? Kayak sama tuh kah? Apakah kemarin? Ayam jalan. Kakaunya buka. Ayo di tangan. Tuh ada kecil. Tuh gua. Iya. Pakai tangan. Kedundung. Nah. Nah. Parah nih. Depan. Aku. Jelde, ya. Ya. Nah, aku buka. Apa? Nah, ini banyak. Namanya apa tadi? Lembuai. Tiong. Nah, teman-teman dia belajar. Ini namanya keong. Lembuai di sini nyebutnya. Di daerah persawahan seperti ini banyak. Nah, banyak. Kalian megang lah. Ya, Bang. Sini ya berarti. Ini jalan cerita. Ini jalan. Ayo bubur. Tuan. Enak apa? Jalan dulu. Nanti kita menikmati pemandangan di pagi hari sama aja. Ini ada juga. Tuh biji. Kalian tak ambil? Ya udah. Biji gata. Itu ada jalan. Ini buah. Coba abang ambilkan lah. Yang on tuh. Kami nyebutnya buah belaran. Buah belaran. Nah. Apa jadi? Lagi abang bilangkan lagi. Nyaman. Coba sini, parak sini. Ya ampun kalau dirasain. Jangan, udah dimakan. Bahaya payah. Kalian mah rasain kena. Dirasain ya, coba jilat. Manis. Yuk sini. Di sini. Nah, pelan-pelan. Nah, pis. Nah, jilat ke dulu. Ayo lah. Ayo lagi. Yang kayak ya sayang yang kasihan. Kayak ya sayang yang kasihan hayuin tuh. Hah? Yang kayak ya kasihan hayuin tuh. Hayuin. Hayuin tuh. Oh, itu labu. Ini buah tinta. Kami nyebutnya dulu buah tinta. Waktu kecil sering main, tapi ini nggak bisa dimakan. Nah, ya. Ini buah tinta. Coba kita ke pinggir sini. Sini yuk.
Nah, kita di tepi sawah, men. Ayo sini. Kalau dimakan, coba dipencet. Coba dipencet, ada warna ungu. Oke. Coba pencet ke tangan. Saya Aja dimakan. apa? Lah. Ih, tangannya jadi. Ih. Kita terus jalan-jalan, kita ngajak Alia belajar daerah-daerah baru, melihat hal-hal baru, tanaman baru, aktivitas Bayu. orang-orang yang baru. Tidak setiap hari dia lihat orang menanam padi. Nah, di sini kita perlihatkan dia, Apa? kita jelaskan. Ya. Ini menjelaskan kerudung. Wah, ini buah apa ya? Wah, ini buah karamunting, tapi bukan yang bisa dimakan. Nah, ini buah karamunting. Ambil bunganya. Petik bunganya. Bisa. Nah, dah. Ini parkir di sini nih, kalau petaninya di sana. Nah, aktivitas orang menanam padi. Ada apa ya? Ada siput. Mati. Mau ke sana dicak. Ngapain pakai yang kuyang? Ini ada lagi. Nah, kita jilat lagi. Kan, jilat. Ya kata bapak. Ini hanya makanan teh. Kumbang. Kumbang yang kita beli ayah. Ayo. Yuk, ikut yuk. Pohon apa ini? Ayo ketinggalan. Ih, dingin harinya lah. Bisa apanya ya, apanya ya. Nah, itu buat nangkar ikan. Tuh lihat kayaknya. Tiga. Hah? Tiga. Mama. Ngapain lu ya cari apa? Ngajak sini. Nah, dasar juga anak kak. Apa? Apa itu? Samut tadi kah? Yang kayak samut. Hah? Yang kayak samut. Supaya tanahnya gembur. Ikannya dihidupkan.
tapi nya. Sandalnya beli dikit. Nah. Tapi ini jalannya. Ada di sawah. Cakep. Nah, ini amat kada bersandal. Berikit bersandal. Barikit sandal. Pacul aja ya. Ayo. Nah, ini pohon. Singkong. Ya wow. Ih, oke dia ada. Ada ya? Pohon? Hah? Nanti apa? Nah, ini kita nukar Di mana? di pasar. Masih ada kah? Ya. Pasang kutuk. Hmm. Pasang kutuk. Bentar ya. Ambil. Satu saja ya. Ambil. Satu saja. Nih. Ambil. Nah. Ambil. Nih. Kemudian itu. Itu kau jangan kacamata. kali. Buka. Apa? Kuyak. Kayak Mio. Dadah.